Комиын 2023-ӧд воын котыртасны куим выль ТОС. Тайӧ Изьва, Кулӧмдін да Луздор районъясын. Бӧръя муниципалитетыс ёна водзмӧстчис сэні, 23 ТОС нин. Кулӧмдін районын 16, а Емдінын 14. И унаӧн зільӧны сӧмын на водзын. Ас веськӧдлысьяс йылысь Наталья Муравьёва. «Коммуналочка» нима ТОС-ӧн веськӧдлӧ Анастасия Кремер. Бӧръя уджъясысь, мый артмис пӧртны олӧмӧ челядьлы площадка. 300 сюрс шайт, мый шедӧдісны грант отсӧгӧн, тырмис оборудование ньӧбӧм вылӧ. А лӧсьӧдісны ставсӧ асьныс олысьяс нин. Конструкция когда поступила, получается, привезли нам. Кор воис став конструкцияыс, олысьяскӧд сёрнитчим, кыдзи кутам сувтӧдны. Ставныс шыӧдчисны, некод эз ӧткажитчы. Ӧтвылысь и лӧсьӧдісны. Водзын тайӧ йӧрын кустарникъяс быдмисны, ставыс гӧгӧрбок васӧд вӧлі. Олысьяс пырӧдчисны йӧзкостса бюджетӧ, и йӧрыс вежсьыны кутіс. Медводз сувтӧдісны тренажёрнӧй комплекс и челядьлы площадка. А таво восьтісны волейболысь ворсанін. Сделанное необходимо сохранить. Ставыс восьса, та вӧсна площадкаяс бӧрся колӧ ёна дӧзьӧритны. Сёрнитам бать-мамкӧд, мед казьтыштісны челядьлы кывкутӧм йылысь, мый оз позь жугӧдны нинӧм, ӧд аслыныслы жӧ сэсся некытчӧ лоӧ волыны кад коллявны. Зэв сертын таво куим ТОС воссис, 600 сюрс шайт дон пыртісны олӧмӧ кык проект. Ӧні водзмӧстчысьяс дасьтӧны документъяс, мед пырӧдчыны федеральнӧй конкурсӧ. Несомненно, конкуренция есть. Эм талун конкуренция ТОС-ъяс костын. Тайӧ ышӧдӧ ставнысӧ бурджыка дасьтыны проектъяс, мед шедӧдны сьӧм. Но кӧсъям, мед гырысьджык проектъяс позис пыртны олӧмӧ, шуам, водопровод миянӧс ёна майшӧдлӧ. Но оз на удайтчы сійӧс пыртны проектӧ. Та вӧсна ӧні ёнджыкасӧ сӧвмӧдӧны спортплощадкаяс, мый позьӧ регыд кадӧн лӧсьӧдны да кыскыны проект пӧртӧмӧ сьӧм. Ӧні мӧвпалӧны хоккейысь ворсан площадка восьтыны, мед тӧлын позис конькиӧн исласьны, а гожӧмын матч чужъявны. Наталья Муравьёва, Виктория Палкина, Олег Юшков, «Юрган» телеканал, Емдін район.